Tips mengetik di Google Keyboard supaya ada efek suaranya. Yang pertama, masuk ke setelan keyboard setelan Google Keyboard. Kemudian masuk ke bagian preferensi. Setelan. Kemudian kita aktifkan pada menu berbunyi jika tombol ditekan. Efek tombol. Berbunyi jika tombol ditekan, nonaktif. Aktifkan menu itu. Udah selesai. Semoga bermanfaat dan selamat mencoba.